أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. Hóde zahát, thiañ nelai farenén, cúna nelai farenén, soil nelai farenén, buzí no fari. Dakín óite fare, maáni ar dhoilla falla. Zibá niki thiañ fucár zahát asé. Awwalan, ho garamor mazé maincóttu zahát aiyé. Age cúnar garam hoddúr tákkil? Ek zomanar mazé cúnar garam 20 thiañ tákkil. Tóile hodún thiañ mazé zahát aicó. Ehón cúnar garam hodún? Hétolla zibá niki fukaha ókkole, alem ókkole kaida diyé, nobir zomanar ham loiyóre 85 garam, 85 garam cúna óile zahát diya fore. Age zaman 20 thiañttún ar hom tákkil cúnar garam. Tui tará 1000 foóñsite foóñsite zahátor nesab ai zaitoi. Ehón 85 garam de óile, 1 garam bana 100 thiañr dóre hísab óiye de óile, 8500 ai giyói. 8500 or mazé zahát aiyé de héndilla ai giyói. Tóile zahátor nesab óiye de thiañ fucár 85 garam. Zahát dibo de duiyán rasta loiyóre. Ekkán rasta de uggwá manúic híbattú bosór thiañ fucá ziín niki asé, doftorot leká asé. Tóile añáttu Muharromor macór mazé thiañ hodún óiye, Soforor macór mazé thiañ hodún óiye, Robiul Awwalor mazé thiañ hodún zoma óiye. Tóile ín thiañ zomaiya thiañ ín bosór aile Muharromor thiañ Muharromot bair goríbo, Soforor thiañ Soforot bair goríbo. Ín hodún maincé lekíyore, ar hodún manúic añára tuáñra dóilla ín edún hone leké de ín hoó. Añára córiká buli tar zonno, kumpani buli tar zonno, añára to lekíbolla cómoiyo nai, moneyo no hoó. Tóile itará uggwá mac dóro. Mosolan Romzan. Ruza aiyé, ruza zahátor mac. Tóile añáttu thiañ hodún asé? Thiañ zedún asé, sawa ín ek bosórot zomaiya ók, ar ek bosóror bútore zomaiya ók. Romzanot faiyum de ín no, Romzanor agottú aiccé de ín. Romzanot faiyum de ín to Romzanor hamani. Ín aiyé de bosórolla. Tóile Romzanor age añí zedún hamaiyí, ín zahát bair gorí felon, yián fosón. Zodi Romzanor mac hísab de zede óile. Yar bade Allalla kessú bec bair goron, yián amma tuáñr honó gunáh nai. Tóile íba thiañ fucár zahát. Yar bade ehón areggwá masala, cúnar zahát. Fine de cúna. Ibár mazé Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hambale hoó de zahát nai. Kiyólla zahát nai de? Hoó de morot fuaindóttu jawal asé, jawal ínor zahát diya fore né. Gari asé, gari solar de, macállah, 30,000 tikka, 80,000 tikka gari, ínor zahát de né. Hoó de zahát kiyólla dime na, estemal gorí de cis. Ó tuáñr ínor zahát diya no fore, maiyafuar cúna ginor zahát diya fore de né. Tuáñr to gór asé, dutala gór, tintala gór asé, yiánor zahát do né, hoó de yián añí táki de no nin, yián añár estemal cis, yiánor zahát diya foribo né. Hoó de zahát diya no foribo. Te zahát ín diya no fore de óile, te maiyafua cúna finne de ínor ká zahát diya forer? En hoó Imam Malik loiyóre, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hambal hoó de zahát diya no fore. Imam Abu Hanifa rahimahullah tañí hoó de, maiyafuaindóttu cúna asé de óile, estemali cúna óileyo zahát diya foribo. Kiyólla? Hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallame ekmatro Hozorot Aishar átor mazé diyan háru deikké, ya Allah, diyan háru. Ek átor mazé ekkán ekkán. Añárar maiyafuaindóttu hodún háru folla. Hoó de, Aisha, ín kiyór? Hoó de, tuáñlla cúndor óibolla finní dek. Hoó de, ínor zahát diyos né? Sual goré de, ínor zahát diyos né? Qalat, íbaye sual goré de, ya Rasulallah, ínor zahát asé né? Ói zahát no dile jahannamot zola foribo de. Hoó de, ya Rasulallah, zahát ká ditam, dine Allar rastat di féle, pora halas, ín sára tákiyum. Toi yíanottú aní aró hoódde hondilla zahát diya forer. Cúna, istemali cúna. Lekin ulama ókkole juab diyé, Lamba mosala. Tóile añí yián hoitó saidde, cúnar zohat istemale cúnar zohat dilor mosala. Tuáñttú dito mone hoódde óile do yián bála. Dito mone no hoódde óile bola zori no goijjó kiyólla, hodugún boro boro alem óle diya no fore buli hoiyé. Tóile hétolla hodugún alem óle diya no fore, alem ól boro boro alem ól. Ar Jidda walaye hoóde, "خل بينك وبين النار مطوع." Hoóde oinor edde tuáñr dormiyane uggúa cék rakí diyo. Kiyólla? Honó ziz sual gorí tar fiçor uore tuli diyo. "خل بينك وبين النار مطوع." Ehón ettór imam ól, boro boro imam ól, duniyadari elóm nocór óiye de endilla alem ól. Tóile ítarar fatowa no dile faren. Ar en no buijjó de añí ze mozhabor, mozhab ibá hámaha diya fore héndilla no. Allar dinor mazé honó mozhab nái. Allar din ekkán. Mozhab óile ijtihad goijjé de, mosala bair goijjé de, añára din buzíballa, honó dinore borat goijjé de no. Din ekkán. Mosala óile añára din buzíballa hodún fikir goijjé de, ijtihad goijjé de. Mosala ól bair goijjé de añára din yián buzíballa. Tóile entú loliyó, entú loliyó eddilla. Zeén niki ekzonottú sukkari biyaram óiyen, hoóde ki hoó dawai, hoóde diyatap. Ar ekzonottú sukkari biyaram óiyen, ki hoó, hoóde daonir. Ekzonottú gas zor uththé, ítare zodi fifadol. Ar ekzonor zodi adol, ar ekzonor zodi banadol, beitar dol. Tóile iín beggún ki? Ó tuáñr matá gurani, beggún eddilla. Tóile ekzonottú añí adul loiyín, ar ekzonottú ek mac baade fifadul loile háram óibo niki? Ek hafta baade banadul loile háram óibo niki? Endilla. Tui Hanafi, Cáfir mozhab ekkán loile tuáñlla háram ói zaibo niki? Imam Ahmad bin Hambal ottu mosala ekkán loile tuáñlla najaiz óibo niki? No. Din ekkán, iín mosala ól. Zeén niki córik ól, dabar córik ól, dahái iín endilla. Tóile ehón diyan, ehón diya fore hoóde yián sai. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaih, tañí hoóde, "ورواية عن أحمد." Imam Ahmad bin Hambalor uggúa riwaya, lekin mochúr Imam Ahmad bin Hambalor diya no fore diyan. Lekin Imam Abu Hanifa rahimahullah, tañír fuañti muwafiq riwaya عن الإمام أحمد. Héndilla Ibn Hazm al-Zahiri, héndilla As-San'ani, héndilla Sufyan al-Thawri, héndilla من المعاصرين الشيخ بن باز، الشيخ الألباني، الشيخ بن عثيمين، والشيخ محمد المختار الشنقيطي. وبه صدرت فتوى اللجنة الدائمة. Ulama ól iíne beggúne hoói zadde, zahát di za foribó. Héndilla sahaba keram ólor bútore Hozorot Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Mas'ud hoói zadde, zahát di za foribó, istemali cúnar zahát di za foribó. Dolil ki? Hoódde عموم الأدلة. أولا، Allah tabaraka wa taala Kuran Córifor mazé cúnar zahát dito hoiyé de, cúnar zahát no diyaré rakí dedde manúic íbar uore azab asé hoiyé de, héçe estemal de geir estemal forok no goré de hétolla. Héndilla Hozorot Aisha radiyallahu anhar uggúa hádis. Taban ibá hádis mokbul uggúa añí onorar modde zikir gorí de. Hádis ibáre yó foóila jamator ulama óle eteraz goijjé, ibá sóiyi no buli hoiyé. Toóu hádis ibá fúni, hoódde añí ek motto Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror mazé nobi dahél óiyer ar añár átor mazé diyan rufar háru deikké, ya Allah. Atikka, añárar ma Aishar átor mazé diyan rufar háru. Ó Allah, hondilla zindigi gorí giyói gorí. Ya Allah, hondilla dukkór cúkuriya zindigi gorí giyói gorí. Añárar nobir bibi Ummul Mu'minin, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi atikka diyan háru finne de, háru yó rufar. Añára góre góre hodún háru ól, hodún cúna ól, Allah tabaraka wa taala cúkuriya gorí ne. Tóile nobiye zeéñtte niki háru edin yián deikké, hoódde, "ما هذا يا عائشة؟" Ya Aisha, iín ki? Onora juab gán fúno na? Hoódde, "صنعتهن", iín añí banai di de, rufa loiyaré banai di de. "أتزين لك يا رسول الله؟" Ya Rasulallah, tuáñr muúntu cúndor óiyaré aibálla. Ya Allah, ya ikhwan, góre góre, hásatan góre góre ó báiyain ól, mosala yián bicí saiyó. Bouwe zamaire razi goittó soón, zamailla háñziyar aiyón, zamaiyó bouwore razi rakón. Gór cántir gór, thándar gór. Wallahi ya ikhwani, bicí bála. "أتزين بهما لك؟" Toóu Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "أتؤدين زكاتهن؟" Iínor zahát diyós né? Tóile Hozorot Aishaye hoódde, "لا, iínor zahát no di." Tóile, "هو حسبك من النار", iínor zoriya jahannamot za foribó. Eén hoiyóre ar kúliyaré Allalla de Allar nobilla eén hoi di félaiyé. Ya Allah, Hoban hádis ibá, foóila jamaat ulama ókkole hoóde, awwalan hádis ibá sóiyi no. Sániyan, zahat foroz óile kulli malor mazé foroz óne diyan háru, iín aslan nesab foóñsile nesab óitto, nesab foóñsile hodún zahat diya foré de beggún kulli beggún no, tóile ehón beggún ká de félaiye, en hoiyaré hodún ulama ókkole hádis kobul no gorí. Tóile óbe ene ól añáttu fosón lage de, wallahu a'lam. Dormiyane ekkán mosala, fare de manúic íbaye don, no fare de manúic íbaye, ajiz manúic, ehón manúic hárut asé eri góror mazé, lakin ehón nai, manúic miskin, hájot, iín baade añáttu thiañ foicá nai, tóile añí ehón háre ditam, keén goittám? Tóile óbe ene ól añáttu fosón lage de don nan beci bála. Don Allar rastar mazé ettún ar bála cis nai. Lekin di no faredde manúic íbare mojburi no goijjó. Kiyólla? Dolil, dunú jamaator dolil boro de, doro de hétolla. Toi yián tu arekkán faida loi. Honnán faida buli hoilé, yián foóila hoité tar fore zailgói, bouwe zamaire zahat di fare. Hozorot Abdullah ibn Masud radiyallahu anhu ardah, tañr bouwottu háru dakkil, cúna dakkil, tóile zahat iín zamaire ditu. Zamaire di faribó né fusár loiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallame ejazot diye. Kiyólla? Kaida hoilam de onoráre foórai no félaiyo honnán, zedún maincóre riayet gorí zon, fali zon, sai zon, tuáñr uore hók wajib, ítarare zahat don jaiz no. Zamaittú bouwore sai zon wajib, bouwottu zamaire sai zon wajib no. Tóile ehón bouwor cúnar zahat zamaire dito sailé fare né? Fare. Tóile hodún maincé cerne nelai yala, yare aziya dicáre dil. Tóile añárar bouwaindor cúnar háru zahat beggúlun zamaire dibo, zamai yar moto bouwore hádiya dibo, fuaindore dibo, maassalama furai giyói, no héndilla yó no goijjó. Yar baade, ó báiyain, zahat zetará niki dito hoór, usul mutabek do. Ze báiyain de niki zahat don, cúnar, estemali cúnar zahat don, wajib, foroz, hámaha diya foré buli hoó, usul mozin do. Usul mozin mani, zahat har uore foroz óiye de? Tuñí zamair uore naki bouwor uore? Akid bouwor uore foroz óiye de. Kiyólla háru iín bouwor, tuáñr no. Tóile ehón bouwor uore zeto niki zahat iín foroz óiye, zahat diya foré de háttú? Bouwottu. Tóile bouwore tuñí mace mace uggúa thiañ dita bála óito. Tóile mace mace thiañ no do, beserin nasittú honó thiañ nai. Hontú dibo zahat? Ya ekkán háru besiyaré diya forer, aw añáttu honó thiañ nai, añí ki loi zahat diyum? Tóile zamaiye hoódde, añár bouwólla añár thiañttú añí báñgi dilam. Subhanallah, añárar eçé hoziya noóile góror mazé zamai loi bou loi gom tákile thiañ foicá iín añár no, añáttu górot thiañ foicá hodún asé hoóidde no farí, añár bou hoibar din beggún añár bouwor. Hoziya dile motol añár thiañ eriyaré tui zagói. Hoziya dile motol mosala yián bodoli zagói, kiyólla hoi no fari. Almuhim ya ikhwani, usul óiye de, zeéñtte niki bouwor uore zahat foroz óiye, bouwottu di za foribó zahat iín. Tóile tuñí thiañ báñgi di faribá, lekin dohól di no faribá. Bouwe tuáñre zodi ektiyar diye de óile zahat tuñí dibálla, íbar hók íbaye zani baade, abar añárar eçé hodún maiyafuainde hók ín no zani. Zamaiye zeén hoiyé añí yó héen, tóile hók no buzí. Bouwottu yián hók zana foribó de, tuáñr zahat, tuáñttu zaré dito mone hoó, tuáñttu báiyain asé, egana gucthí asé, dito mone hoilé faribá, añáre zodi ektiyar do de óile añí gorib gonda ól saiyóre diyum, tóile yián ektiyar dile fari. هذا هو الأصل. E usul mutabek do, ze báiyainde niki zahat hámaha diya foré buli hoór, tuáñra usul mutabek do, añáttu yó fosón lage, zahat di fare de manúic íbaye don. Hatta di no faillé yó toó di Allar rastar mazé bair gorón, yián bála beci. Bec báiyaindor sual, Romzanor mazé zahat keéngorí bair goríyum? Awwalan, zahatolla nesab asé. Nesab óile ar hawalan al hawl óile, bosór furailé zahat bair gora foré. Romzanolla entezar gorón honó corot no, ze macor mazé niki bosór furaiyé, nesabó kamel mukammal óiye, hé macor zahat mace bair gorí felailé, yián bála beci, yián zahator hók. Lakin zodi hodún maincé eén hoódde óile, añára bosór thiañ thiañ hodún góler, hodún estemal ór, hodún neeler, ín añára hoói no fari, hísab nái. Tóile Romzanor mac ibá añára zahator mac banaiyí, héndilla fariyúm né? E sual luwa zeéñtte né hé gorá zaiyé, hodún ulama ólore ejazot diyé, من بينهم الشيخ عبد الله بن جبرين رحمة الله عليه. Tañí hoódde honó uggúa maincé Romzanoré zahá